Marilyn yn enw I, a dwi wedi bod yn gweithio ac yn cystadlu yn yr Urdd ers 1954 fel cystadleurydd gynta ac wedyn mynd mewn i'r heddlu, dod allan, priodi a dod mewn i weithio gyda adran Maen Clwchog. Wel, mae hwnna mynd nôl nawr i'r 80au ac dwi wedi treial ymddeol tair gwaith ac dwi'n dal i fod yn byw nawr wedi ymddeol, wedi dod i fyw yn Treletert a mae ambell i blentyn o'r ardal Croesgoch a Tuddewi yn dod yma am gwersi. Llwyddiant, wel dwi'n meddwl gython ni llwyddiant ysgubol nôl yn y 90au. 1992 dechreuais I gyda cor o blant ac erbyn 1994 na'r blwyddyn cynta, nillon ni trws treiddi'n 9 mlynedd allan o 10 ac wedyn sa'n gwybod pam, ond does dim trws treiddi nawr. Wy'r Urdd wedi penderfynu oedd ddim fwt. Hwna oedd i gael i'r aelwyd neu adran oedd yn cael yr marciau uchela. Oedd e'n brofiad hyfryd a nawr beth sy'n dod â bleser mawr I fi nawr yw'r ffaith mae rhai o'r plant oedd yn aelodau gyda ni fyna yn eu 30au a plant I hunain, ond well na hynny mae rhai ohonyn nhw'n athrawon ac yn hyfforddi plant mewn i'r mudiad yr Urdd. Beth mae'r Urdd wedi rhoi I fi? Wel, lot o bleser mae rhaid I fi weid. A gweld rhai o'r plant oedd ddim mor dalentog ar unigolion yn dod at ei gilydd yn partion a cael y siawns o ganu ar llwyfan ar y Steddfod Genedlaethol. Dwi'n meddwl oedd hwnna'n brofiad arbennig, oedd rhai yn swyl pan dechreuon nhw, a gweitha modd y rhai sy'n nabod I fi, when nhw ddim yn swyl yn hir. Mae rhai yn gweud mae'r cyfraniad wedi rhoi i'r bobl ifanc dros y blynydde yn anhygol. Oedd e'n bleser I gweithio gyda nhw, a falle mae pawb yn gweud pan gydilies i'r ysgol a mynd iwn I busnes yn had a mynd iwn i'r heddlu, dylen I fod wedi bod yn athrawes. Oedd pethau eraill I wneud cyn hynny a na gyd yn byty ni, ond fe ddethau mi'n athrawes a mae rhai yn gweud mae dawn arbennig gyda fi o tynnu pethau gorau allan o blant. Dros y blynydde, dwi'n dechrau wir credu beth maen nhw'n gweud, o'n i'n gweud ar y pryd, beth o'ch siarad. Ond na, mae yn wir nawr, edrych nôl, oedd rhai plant bach yn dod yn swyl iawn i'r cor, a nawr maen nhw ar y blaen yn ei swyddi. Sef lot o blant oedd yn y cyfnod 90au I 2000 yn enwedig heb swydd. Mae rhyw ffordd arbennig gyda nhw gyd, maen nhw'n siarad yn cyhoeddus, maen nhw'n hyderus yn popeth maen nhw'n neud, ac ar diwedd y dydd, na beth fydd yn cadw fi yng nghof I i'r dat y diwedd. Sa'n eisiau rili enwi rhai, ond oedd ambell unigolyn yn sefyll allan yn naturiol. Oedd nhw wedi cael y ddawn o ganu neu llefaru dros y blynydde. Pawb yn disgwyl I fi gweud Connie Fisher. Ond eto oedd merched fel Joy Cornog, Marley Creek, Lisa Haf ac Hecodd hi'n ddrwg. Sarah Elisa Evans, Sarah Jones nawr, Fion, a maen nhw'n dal I ganu gyda'i gilydd yn cyngherddau, a na beth sy'n dod â lot o bleser I fi hefyd. Beth sy'n dod â lot o hapusrwydd I fi hefyd yw mynd gyda'n mhlant yn unan I cystadlu, ond eto nawr mae'r plant reina'n gorfod cystadlu yn erbyn plant ymhlant I. Mae nifer ohonyn nhw'n athrawon a mae'r hyder yn nhw nawr I cystadlu a mae'n braf gweld hyn. Wel, llai enwi rhai ohonyn nhw, dwi'n siŵr. Yr un mwyaf swil o gyda fi oedd Rebecca Ash gynt, beth yw I steil hi nawr?
Peters, dwi'n meddwl, Rebecca Peters, oedd hi'n swyl, mae'n athrawes, a ddim yn ysgol hawdd hefyd, reit lawr yn gwaelod y sir, ond dwi'n dwlu mynd lawr i ardal Benfro, i beirniadu am felly dro, i weld y safon mae hi wedi rhoi niwn i'r plant yma, a mae hynna'n tipyn o gamp iddi hi. Wel wedyn, mae Sarah yn ysgol Casmal, mae Wendy Raymond, oedd hi'n y core, mae'n prif athrawes. Mae lot o prif athrawon yn yr ysgol hefyd, ysgolion y sir nawr, a mae'r un nawr wedi bod yn cor gyntaf oedd gyda fi nôl yn yr 80au. Sa'n gweud, sa'n cymryd hwnna i gyd, ond oedd ddim byd arall gyda nhw, i datbwrddo nhw o fydrians. A mae'r weinyddion y sir, wel, dwi'n cofio nifer o'r arweinyddion hefyd yn dechrau. Y bachgen o Roc, ac wedyn dath Eirfil, ac wedyn dath Dyfed. Dwi wedi siapo'r yna hefyd wedyn ni. Ni'n cael tipyn o geiriau bob blwyddyn anyway. Ond mae'n braf, mae'n just y ffordd maen nhw wedi cael ei dysgu yn mudiad yr Urdd trwy'r blynydde, ddim jyst a fi, gyda'r athrawon eraill. Menyw, mae rhaid enwi yw Eilir Thomas Llantysilio. Mae hi wedi hyfforddi unigolion. Sa'n meddwl wedi gwneud partïon y core, ond mae'r unigolion mae hi wedi dysgu trwy mudiad yr Urdd wedi gwneud enwau mawr yn ei hunain hefyd. So mewn un ffordd, ar diwedd y dydd, mae Urdd wedi creu y siawns i bawb, ac bydd bob plentyn sydd ddim wedi ymwelodi a cymryd y siawns yna ar golled yn blynydde i ddod i'w gwybod ni.